Уггар салам-маршалла ду шуьга, тхан хьоме махкахой, де дика дойла шу массеран а. Тахана вай гулдалар бахьана республиканский «Нохчийн хелхар» цӀе йолу фестиваль къовсам дӀабахьар ду. Вай дайшкара, наношкара схьадеана, уггаре хаза хелхарга сатуьйсур ду вай тахана массара а. ХӀара фестиваль дӀайолош, и уггаре хаза хелхар къасто хаьржина йолу жюри декъашхой бовзуьйтур бу оха шуна. Нохчийн Республика хьакъ волу артист Чакараев Рамзан. Нохчийн Республика хьакъ волу артист Джабраилов Султан. Нохчийн Республика хьакъ волу артист Джабраилов Абдулхалим. Нохчийн Республика кегийрхойн гӀуллакхийн министерство коьрта специалист Исаев Айн. Нохчийн хелхар кӀорггера маьӀна, оцу хелхар чулацам боккха бу. Иза безам, марзо, кхолламан поэма ю. Хелхар шовкъехь кӀант йоӀца захало дуьйцу. Малх кхеччу дийнахь гучуболу поллано санна дай хелхар деш, оцу хелхар эшарехь болар хуьйцуш, наггахь бӀаьргаш кӀантехьа а кхарстош, йоӀ цунна жоп ло. Пондар вотан мукъамехь каде ког шаршош, ша царах бӀаьрг тухучу, шен болар, дегӀ, куц царна гойтуш, хӀорс тоъ олий. Хьалсал, иштта кӀант ву-кх со. Лаца дегӀ долуш, кӀант гойту шен кура хелхар, цӀеначу хӀаваэхь тӀема баьлла ши кхокху санна, хелхар шовкъехь бай ког лелош, хьийза и шиъ. Хьовсархой шайн хелхарх цецбохуш, хьенан мила ю и йоӀ, ма хаза халха долу и шиъ. ХӀара ловзар хаза дина-кх цу шиммо, наха а бохуш, иштта шен цхьа хаза маьӀна долуш хуьлура хьалха ловзарш. Нохчийн хелхарш ца девзачара, цуьнан чулацам ца хуучара дохийна вай оьзда хелхарш. Цундела вай тахана гойтур ду-кх, муха хилла нохчийн деза хелхарш. КӀентан хелхар яьлла цӀе санна, йоӀ хелхар гӀургӀешачух ду. Хьаша беза хилла массо а хан, токхе хилла цунна хӀоттош шун. ХӀинца хӀара «Нохчийн хелхар» цӀе йолу фестиваль къовсам дӀаболош, дош ло халкъ кхоллараллин цӀийнан куьйгалхочун гӀоьнче Шатаева Зарае. Маршалла ду шуьга массаьрга а, де дика дойла шу. Де дика дойла массеран а даьхкинчарна. Тахана вай рогӀера фестиваль ю, хӀора шарахь бохург санна вай иштта вай районехь дӀахьуш ю. Коьрта Ӏалашо, иштта хаза а, оьзда а тахана шу юьхьситтигар. Халхар хаза нохчийн вай амалехь хаза болар гайтар, йоӀ оьзда шен халхар гайтар. Суна хьахетарехь тахана и хелхар боху агӀо, иза вай къоман культурин цхьа агӀо ю аьлла хета суна. Дала мукъалахь хӀара вай цхьаьнакхетарш иштта тӀаьхь-тӀаьхьа тӀейогӀучу ханна вай алсам а дийр ду. Лаарх тахана массо а шу хӀокху фестиваль цхьа хаза даг тӀехь хаза цхьа зезаг олу вай, зезаг хила хӀокху фестивалехь, цхьа хаза кхаъ хила кхунах, цхьа синкхача хила, хӀора шу кхузара цӀа доьрзийла. Лаарх тахана хӀораммо цхьа хуьлий цунах цхьа пайда эцар а, хӀунда аьлча хӀара ма ю оьздангалла, нахана юкъахь охьахаар, хьалагӀаттар, оьзда халхар дӀадахьар, цхьана агӀор ша боккхуш болу ког оьзда баккхар, иза цхьа Ӏалашо хета суна, цхьа лар хета суна, цундела ас шу массо а декъала ду тахана. Дела реза хуьлда шуна дахкарна, дакъалацарна, шуна массарна, Абдул, Рамзан, Султан, массо а шуна Дела реза хуьлда. Дала мукъалахь тахана цхьанний хаза марзо оьцур ю вай, хаза хьаьччана хӀара дӀа а гӀур ю вай. Дала тӀаьхье беркате йойла везан Дела. Соьлжа-ГӀала культуран департаментан кегийрхой халхаре хьовсур ду-кх вай хӀинца. Кечам бо Веданара кӀоштара кегийрхоша. Аша ваккха вебанар, цуьнца яккха хаза йоӀ, гойтуш шайгара хьуьнар, олуш наха гора яӀ. ХӀинца шайн халхарца долу гергарло гойтур ду исбаьхьчу Ӏаламо хазйинчу Веданара баьхкинчу хьешаша. Тешам бийр бу Назин кӀоштара баьхкинчу дигирхоша. Хьоме махкахой, хазашца, иллешца, эшаршца, хелхаршца цӀарна цӀе яхана болу нажартхой бу шайн корматалла гайта когаш кӀамбелла лаьтташ. Хьовсий вай цаьрга? Кечам бо Теркхоша. Ваккха кӀант, гайта тхуна нохчийн хелхар, Терка юххехь лаьтта юрт, лоькхуш хеза бондар. Теркахой ловзарш хаза хуьлу бохуш дуьйцу-кх наха. Бакъ дуй теша иза? Оха кхуза хьакхойкху уьш хӀинца. Кечам бо Шелан кӀоштара кегийрхоша. Шела, Шела, шера аре, иллешкахь хьо йийцина, амма хелхар до ахь лоре, баккхийчу наха дийцина. ХӀинца хелхар гождур ду вайн Шелан кӀоштара дакъалацархоша, кхуза хьакхойкху вай хӀинца. Кечам бо хьалхармартанхоша. Ӏумар кхиийна, дуй те цигахь оьзда халхар, дай жималлех дисина. Ломар-Нажи-Юьртан исбаьхьчу иллешца екаш хиллехь, охьара ХьалхарМарта яцара хелхарна тӀаьхьа юьсуш. Оха кхуза хьакхойкху уьш хӀинца. Кечам бо Неврерчу дакъалацархоша. ТӀе ма кхечи дашо гуьйре, ялташ арахь техка деш, кхуза кхечи шира невре, аш схьагайта шайн хелхарш. Шайн хелхар гойтур ду невречу дакъалацархоша. Лома шуьйта дуйла тхоьга, деза хьеший хир ду шу. Хелха вала ала соьга, пӀелгаш буьххьехь гойтур ду. Шотахоша пӀелгаш буьххьехь деш долу хелхаре хьовсур ду-кх вай хӀинца. Дехар ду кегийрхошка ваха ховшар. Хьеший боху, Гуьмсера схьа хаам бо. Марша дахка шу, ала догӀу, рагӀ вай хӀинца цаьрга дӀало. Хелхар гойту Гуьмсера дакъалацархоша. ХӀинца кечам бийр бу Грозненский кӀоштан дакъалацархоша. шайн нохчийн халхар гойтур ду Грозненский кӀошт дакъалацархоша. Кечам бо Сунженский кӀоштара кегийрхоша. ХӀинца вайн Сунженский кӀоштара дакъалацархоша гойтур ду шен халхар. ХӀинца Аргун-гӀалара кегийрхоша деана халхаре хьовсур ду-кх вай. Кечам бо Курчалойн кӀоштара кегийрхоша. ЦӀехьа-Мартан тӀера кегийрхой халхаре хьовсур ду-кх вай. Кху тӀехь чекхъяла гаргагӀна вай кегийрхоша шайн нохчийн хелхар долу гергарло долу фестиваль. ХӀинца жюри декъашхоша билгалбохур бу хьалхара меттигаш яха дакъалацархой. Ткъа хӀинца шен хазачу зевнечу озаца шуна йиш дӀалокхур ю Ачиева Роз. Баркалла. Ткъа хӀинца вай жюрехь, вай махкана бевзаш болу лераме жюри халхарца чӀогӀа дика халха болу бохуш, хӀинца церан халхаре хьовсур ду-кх вай, Дала мукъалахь. ДӀатоха вот! Охи, хӀинца вай лерамечу жюриш шен жамӀаш дешнехь, вай ваьш дӀахьур ду-кх вай ловзар, Дала мукъалахь. Тахана аша массара а къахьега, шуьга хьоьжуш, тхан вуно чӀогӀа самукъадаьлла, ша дерриг дика хелха а довла, шайн корматалла а гайтар. ТӀаккха аша бина болу кечам гуш бара, костюмаш, мусолашца. ТӀаккха оха эцу чохь йина йолу решени шайн дагахь дерг жюри декъашхоша аьллачул тӀаьхьа, тӀаккха вай боккхий дӀабийр бу, Султане дош лур ду. ХӀара хелхар аьлла вай деш хилча, хӀинца ас сайна хетарг а, цигахь дӀаяздеш ши хӀуманна хьаьжча, дукхахволчу кегийчу нахана иштта цхьа замечани хӀума хила ма хуьлий вайн, тӀаккха шуна хаийта, тӀаккха вай вовшахкхетча, аша тӀедоьгӀнарг нохчийн духар ду, хаза техкан холхазан куйнаш ду дукха болчаьрга. Цхьаволчо просто коьрта тӀекхоьссина Ӏуьллуш бу, тӀе ца гӀоьнний, я кхин хиллий, шаьлта хӀокху агӀор тесна ю цхьанхьа, охьа йожа йолуш ю и. Доьхка олладелла ду, и хӀумаш иштта хила ца догӀу. Шу кегий нах ду, синкъерам бу, ловзар ду, оцу зудбераш гӀо ду, и гӀабали тӀе охьадихкина, доьхка охьадожа долуш хезча, гӀо ду, хаза ойланна хила езаш ю, мичахь ду хьажа, ас боху, и форма тӀейогӀа шаьш юкъадовлий, хууш дацахь, хӀокху шаьш тхоьга хьаьнга хаьттина хилча, оха цӀаьш тӀедаьхкина, шу юкъадовлча бен ган ма ца гойту хьуна аша лелош дерг. ХӀунда аьлча кхузахь и лерам беш, цу хӀуманна тӀехь, я цунна тӀехь минус дуьллуш йолу агӀо а нисъелла шу. Шуна оьгӀаздала кхузахь цхьа а вай бохург шуна ма хаьа, оьгӀаздала оьшуш хӀума а дац. Тхайна хезаш долу шуна массарна а оха костюмца долчу хӀуманца, хезаш долчу хӀуманна тхайна далуш долу агӀор дӀа, тӀейоьхна йолу маьхьсера, цунна дихкина доьхка делахь, Оцу хӀуманна тӀехь тхайн реза долуш йолчу агӀорахь хӀума а дина шуна, Дала мукъалахь, массеран Дала аьтту а бойла, шадерг а нийса гуш дац, тӀаккха шу оьгӀаздойла а ца лаьа, хӀунда аьлча шу иштта оьгӀаз цхьа хала хетар долу хӀума еш хилча, тхуна жюри дахка а ца лаьа, шаьш кхайкхича, хӀунда аьлча иштта хила а ца деза. Дала мукъалахь, аьтту болуш дӀагӀур ду вай, хӀунда аьлча вай ша Нохчийчоь ю хӀокху чохь хӀинца вовшах кхетта. Массо а районера хьадаьхкина ма дуй шу. Тхайн хьекъалца, тхайн хьуьнарца, тхайна хеташ долчу кепаца, иштта мах хадийна шуна хӀуманна, веза волчу Дала тӀейогӀучу хенахь Дала аьтту а бойла шуна, хаза мехкарий бу, хаза агӀор дӀа а йовлакх муха тиллина, кхин ду, нохчийн духарца муха догӀу, шипонег, кхиег, важег, оха костюм харжарца кхидерг, иштта тхайна хета хеттина. Халахета хӀума дац, Дала шуна кхин тӀера а довла оха бинчу балхара. Баркалла, Дела реза хуьлда. Де дика дойла массара. Мо Султан шайга дӀаайла. Цхьацца долу хӀуманаш ца дара, тӀедогӀу духарца даьржина. ДӀатидина болу куй, тӀедогӀун доьхка, шаьлта, гӀабалиш, цхьацца йолу хӀуманаш, тӀетиллина шарф. Иштта Султан шадерг аьлла, ас шуьга боху хӀун ду аьлча хьуна, шу болх Дала беркате бойла. Шу массо а первый меттиг яьккхина ца хуьлу, второй меттиг яьккхина ца хуьлу, цхьаъ шиш бен хуьлуш, уьш хӀоьттуш. Тахана иштта кхана кхечу арахь ду иза. Оха жюрих болу болх чӀогӀа хала болх бу хӀара. ТӀаккха ахь оцу цхьаммо шен мнение олу, вукхо шен мнение олу, кхозлагӀа мнение иштта. Шайга оцу обоюдно чу догӀу, оцунна хьайделла ду шу догӀу чохь, то просто так хьайделла дац шуна. У каждого своё мнение. Цундела обоюдно ца догӀуш, ша верг шу къасто хала ву. Ша верг дика хала волуш ву, ша верг дика духар долуш ву, делахь а, оцу юкъе цхьаъ харц ца хаьржина долуш дацара. Хетий шу? Тхуна къинтӀера довла, тхайн ницкъ кхоччуш, тхайн ма-хуьллу объективнагӀа хьовса хьайшана шу тхо. Дала тӀаьхье беркате йойла. Сан накъосташа аьллачул тӀе тоху хӀума а дац сан, хӀорш хьийбалар бахьана хӀокхара ма-аллара, иштта хало ду. Тоьллачарна юкъехь тоьлларг харш хала ду, цундела, хӀара къовсам бу, къовсамехь иштта хуьлуш агӀонаш ю, цундела бехк ма билла. Коьртаниг хӀун ду хаьий шуна тахана, хьалхара меттиг яц, шолгӀа меттиг яц, кхозлагӀа меттиг яц, коьртаниг тахана, хӀара вай цхьаьна дӀаяьхьна марзо. Аша хаза баьккхина, хаза шу болар, хаза шу юьхь-сибаташ, хаза шу лела хаар, хӀара меттиг хаза дӀакхехьа хаар, хӀара меттигаш вайна эшна, тахана шу кегийрхоша алсамар эшна аьлча, тахана хӀокху меттигашкахь кхиа ма во жима стаг. Арахь муха хила веза, йоӀца муха хила веза, йоӀца юкъаметтиг муха хила еза. ХӀара цӀеналла ю, хӀара ю коьртаниг. Цундела суна хазахета шу даьхкина тахана. Генара хьадаьхкина шу, Дела реза хуьлда шуна. Дала массо а хӀуманна тӀехь Дала ирс, аьтто хуьлда шун, хӀунда аьлча боккхачу некъа тӀе дӀа а бойла, оьрсийн маттахь аьлча, на большую дорогу, в большую жизнь дӀадаха деза шу, цундела хӀара ду шуна вай гӀиллакх, хӀара ю шуна вай оьздангалла. Кху тӀехь хьалакхуьуш ду шуна вай массо а, цундела хӀара меттигаш лаха еза. Меттиг лаха а еза, йоӀ ларъян а еза, хаза халхар дан а деза, хаза шегахь долу хаза гӀиллакх, оьздангалла дӀагайта а еза. Дела реза хуьлда шуна. ХӀинца сан накъосташа меттигаш шуна билгалъяьхнарш дӀа а йоьшур ю, дӀакхайкхор ю, хаза тӀе а вогӀуш, шайн совгӀат хьа а оьцуш, шу шайн метте охьаховшур ду. Цхьа а дӀасавогӀуш вац цкъа чу мегар дуй, Дала тӀаьхье беркате йойла. Токхахь къовсам хууш ду шуна, хало болх бу зара ас ма-аллара. ХӀара номинации зачитать ю. Танцевальная пара Нижневартовского района. Номинация «Лучший сценический костюм республиканского фестиваля-конкурса парного танца «Нохчийн хелхар». Награждается Нижневартовский район. Нажирка бабац. Приз зрительских симпатий на республиканском фестивале-конкурс парного национального танца «Нохчийн хелхар» награждается Грозненский район. Лучшая постановка танца на республиканском фестивале конкурса парного танца национального «Нохчийн хелхар» награждается Наурский район. Бехко бил, хӀара хелхар кечдина, кхара царна хьавеана руководитель мила ву, хелхар сурт кечдинарг мила ву? Нойрера мила ву хьавеана? Зулай мичахь ю? Хьавеана? ХӀара и хелхар кечдина вуьйцу, цунна луш ду шуна хӀара совгӀат. Царна тӀехь отдельно хир ду шуна оцу шинне. Аша тӀехула аша массара. Чохь тхан къовсам бацара вовшех дагадовлуш. Нийсо муха хир яра те, листаш йоькъуш. Оцу тӀехь оха хӀоттийна тхайн решение ю. Первое место цхьаллиг цхьана коллективна лур яц. Иза хьанна луш ю аьлча, хӀан тӀаьххьара хелхаваьлла кхоъ гирий шуна? Со, хӀари, хӀари. Шу дера хӀунда дера? Действительно, бакъ ду иза. Йо, а? Дела реза хила тхуна, везан Дела. Оха второй меттиг яц, оха екъа. Но хӀинца вай хӀун дийр ду аьлча, вай кхоалгӀа меттиг яьккхинарш бац, уьш хьакхойкхур бу вай, Дала мукъ лахь. За третье место на республиканском фестивале конкурса парного национального танца «Нохчийн хелхар» награждается Бакаева Ася. Урус-Мартановский район. И Абуев Селим. ШолгӀа меттиг аьлла вай аьлли, хьалхара меттиг чу юй, хӀумма дац, цхьа иштта ала мега вай, и шолгӀа меттиг, хьалхара меттиг санна шайн лара а лаьа цӀа бан мега уьш? ХӀаъ, мега уьш шайн цӀа бан, уьш хьалхара меттиг санна, хьалхара меттиг шу ю иза. Ну, и шолгӀа меттиг как будто цхьа хьалхара меттиг санна уьш дӀабан мега уьш? Дера мега. Всё. И хьалхара меттиг, второе место ю. Хьалхара меттиг яц, второе место, это первое место. Ала ма ала, второе. За второе место на республиканском фестивале конкурса парного танца «Нохчийн хелхар» награждается Шатоевский район, Масаева Мадина. Истамулов Ислам, Шатоевский район. И вторая пара награждается за второе место республиканского фестиваля конкурса парного национального танца «Нохчийн хелхар». Ачхой-Мартановский район. Хантаева Аша, Эдиев Муслим. И совгӀаташ, меттигаш йоькъуш йолчу хенахь, аса шуна цхьа масал далор ду. Доьзалехь бина болу кхача цхьанна цхьа зимал дукха тесна беза и кхача, вукхунна кӀезиг тесна беза, тӀаккха тхо кхоъ-виъ жюри хилчахьана шен-шен, цхьанна хӀара хелхар хазахета, вукхунна тӀехь долу духар тӀехь хӀара хазахета, вукхунна, тӀаккха и шадерг дӀадовла доладелчу хенахь, практикехь и хӀума дуй те, муха далур дара те аьлча, первое место ца луш, оцу первое место шиъ второе место хир ю-кх вай аьлла. Иштта елла шуна, шу Дала дукха дахадойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Аша тахана гойтуш долу хелхар, шуна тӀехь долу духар, и шадерг гойтуш, и шадерг и белхаш беш дӀалелаш Центр народного творчества ю, шен хьалхаваьлла Даудов Рамзан волуш, тӀаккха шен программица массанхьа агӀор вай кегий нах, вай нохчийн къам муха, мел сий долуш гӀиллакхца, оьздангаллица муха бу гойтуш. Шу Дала дукха дахадойла, Дала аьтто бойла, вай хӀинца дош Зараъе лур ду. Со хьехархо волчун студентка яра со. Эццахь байла яьллера и суна. Тахана хьавеана со юха, юха суна йицъелла хӀокхахь юха пекъар, хӀокхахь едда еза иза. Ас бахьа хӀун деш хӀокхахь? Болх беш, болх беш яц хьо, нах хьийзош ю хьо баха ас. Ответственный халкъ как раз, я точно попал. За активное участие в республиканском фестивале конкурса парного танца «Нохчийн хелхар» награждается исполняющая обязанности начальника отдела культуры Ачхой-Мартановского района Хатуева Ася. Иштта суна, Зарган, мича ю Зарган? Суна даггара сайн цӀарах, сайн куьйгалхошна цӀарах баркалла ала луур дара, тахана хӀара хаза меттиг вайна иштта нисйина. Вай гӀовгӀаш тоьхна. Шуна гуш ду-кх мел хаза ду шадерг дуй. ХӀара Зарган хьалха а яьлла. ХӀокху отдел культуры белхалой тӀаьхьа а хӀиттина Адам. Массо а Луиза а ша берш кхарна Дела реза хуьлда. ХӀорш ма тахана хилла ца Ӏа хӀорш накъостий, хӀорш массо а хенахь бу тхан дика накъостий. ЧӀогӀа дика накъостий бу, шуна Дела реза хуьлда. Дала везан Дела массо а хӀуманна тӀаьхьа а аьтто хуьлда шун. Иштта меттигаш алсам вай вовшах кхетар йолуш, иштта алсам вай мажда оьцур йолуш. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлда шуна. Ткъа хӀинца суна хӀоъ беш, Ӏийса хьавелла кхуза, хӀора кхуза веана, вай декъашхочунна дӀалур долуш ду совгӀат. Цхьа а деллачарел массо а цхьаьна тера ду шуна. Шу тахана даьхкарна кхуза, шу цӀахь шу дай, наной ду. Тахана шу дегнаш жимма самал долуш. ХӀара шайн совгӀат аса боккха, цхьа, и ду-кх иза, мелла а цхьа хаза память хир ю-кх иза кхуза шу даьхкина аьлла. ХӀора йоӀана, кӀанта дӀакховдор ду совгӀат ду суна. ГӀо а деш Ӏийса. Хаза ахь зудбераш лур ду, хьажал хаза, цаьрга вистхуьлуш. КӀенташна, и цхьа накъост веза суна уллехь. Хьавел цхьа. Хьавел цхьа, йоӀ, хьавел. Аша хаза тӀараш тухуш, вай совгӀаташ дӀадоьгӀу. ГӀийла пондар лакха мегар ву, Мухьаммад, гӀийла лакха пондар. ГӀийла пондар локхуш хаза, дӀадайтал цаьрга. Вот так. Массо а баьхкинчарна, хӀора районера баьхкинчарна, уьш балуш баьхкинчарна куьйгалхошна, Дела реза хуьлда. Хаза ду тахана, хаза де ду хӀара. Иштта Дала мукъ лахь, юха шарахь кхечу районехь вовшахкхетар ду вай, иштта хаза. Цхьа марзо оьцуш, Дела реза хуьлда шуна массарна, кхузахь Ӏачарна.